Sanibonani bakithi, linjani kuzindawo zonke kumagumbi amane omhlaba. Uyalibingelela uPhikisani. Ngithe ngilazise bakithi ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu. Amathalenti lawo esilawo lawo esiwathwele ngalezi zandla kumele siwaveze kini kubathandi abathanda into zakibo. So ngithe ngilazise ukuthi thina siyiPhikisani Super Sounds. Noma ungabe ulawuphi umsebenzi udinga ukuthi abantu bejabule, siyafika lapho ufuna ukuthi sibe khona. Uma uvula ishopu, ungabe kuwumtshado, birthday party, any noma yini, uyakwazi ukuthi usithole sibe sokunandisela i-live performance. So uyasithola lapha ku-077 93 79 813, 077 93 79 813. Siyakunandisela lawo, uyasala ujabule ngendlela e-right kakhulu, ukholise kakhulu i-live performance. Abafana basekhaya, umuntu ngabantu. Sizwe kumele sikhulisane, siwatshayela ama-live shows indawo zonke. Ngiyabonga kakhulu, ngithanda futhi lonke thandi berumba. Mwah.